10.6 million pesos sa gatad di marijuana natakwatan ti pulisya, iti 7 a plantasyon iti uppat a munisipalidad iti Benguet. Nadiskubre ti 28,400 a fully grown marijuana plants ken 41,690 a gramo ti dried marijuana stalks, leaves ken fruiting tops iti 7 a nagsisinang nga operasyon ti pulisya ken Philippine Drug Enforcement Agency. Naparot dagiti mula iti barangay Kayapa, Bakon, barangay Pudong Kapangan, ken barangay Takadang ken Badu Kibungan. Pinuuran dagiti otoridad iti mismo metlang a lugar dagiti marijuana. Agtultuloy iti investigasyon dagiti masaknan otoridad para iti pakabigbigan dagiti cultivator.